To witam Cię, Andrzeju W. oficjalnie. Witam. I dawnośmy się nie widzieli z Witam. naszymi widzami. Jak się czujesz w epidemicznych czasach? Szkoda mówić. Szkoda gadać. Czuję się nieźle, ale sytuacja jest niewesoła, nieciekawa i po prostu apeluję do wszystkich o rozwagę, rozsądek, bo jest tak jak jest. Ja przypominam sobie w latach 60. to była taka też epidemia tak zwanej tej czarnej ospy, ale to wtedy Wrocław był odizolowany, tylko sam Wrocław. Dwie historie dziś. Jedna mrożąca krew w żyłach, a druga, co można by z niej nakręcić odcinek tych trudnych spraw. Ale to tak chronologicznie, bo to pierwszy był, jak wybraliśmy się tutaj z kolegami rowerami do Opola, bo w Opolu była meta, jedna meta była w Opolu na stadionie wyścigu pokoju, kolarskiego wyścigu pokoju. I myśmy się tam wybrali, a moim marzeniem było całe życie, zresztą jakie to lata były mieć, dostać rower. No i w końcu mi ten rower rodzice kupili i tuśmy w kilku kolegów, bo nas było 4 czy 5, wybraliśmy się do tego Opola, oczywiście nie mówiąc w domu nic, że jedziemy. Ale to miało się wszystko odbyć tam i z powrotem, także to miało być, jechaliśmy tutaj na wycieczkę gdzieś tam do Świetlańca, czy gdzieś to tam padło takie. Przyjechaliśmy ładnie do Opola, oglądaliśmy ten finisz tych kolarzy na stadionie, to się wszystko zakończyło, no i wracamy z powrotem. Parę kilometrów za Opolem, tu już w kierunku Katowic, parę kilometrów za Opolem, przed Strzelcami Opolskimi. Ja tam ostatni byłem w tym peletonie, jechałem na tym moim rowerku, to nowy rower. Bośmy takie odstępy między sobą mieli, zresztą prawidłowo, prawą stroną, wszystko. Nagle nawet nie wiem skąd, z tyłu podjechał motocyklista z dziewczyną na rowerze, na motocyklu. No i chciał skręcić jeszcze w lewo, żeby na szosę wyjechać. Bo myśmy praktycznie jechali takim szutrem. I uderzył mnie w tylne koło. Wyleciałem w powietrze, ale frunąłem z 10 metrów chyba w powietrzu. A później spadłem na ten szuter i ciągnąłem tam ileś metrów po tym szutrze. No oczywiście wypadek drogowy, no ja leżę. Tak jak byłem ubrany, to wszystko tu z przodu było zdarte, że jak mnie ponieśli, to tylko przód był zdarty, a resztę tych szczępów to tylko plecy i tu spodnie, to wszystko to było zdarte. Oczywiście karetka pogotowia, zabrali mnie do szpitala, do Strzelec Opolskich. Tam prześwietlenie. No miałem uraz głowy i tutaj rękę złamaną lewą, tutaj w przegubie. Oczywiście gips, prześwietlenie. No i zostałem w Strzelcach Opolskich, ale w tym wszystkim jest najgorsze to, że koledzy wrócili tutaj do domu, tylko zanim przyjechali, to już była ciemna noc, bo jednak to tam chwilę oni ze mną byli w tych Strzelcach. Oczywiście roweru nie było bo to było tylko na złom zawieźć i z tego nie było nic. Ale teraz to wszystko ta nerwówka w domu, dlatego przestrzegam wszystkich innych, żeby po prostu jakąkolwiek się gdzieś wybieramy na taką tą jednak mówić w domu, bo prawda jest, ja przypuszczam, że wtedy gdybym powiedział, że jedziemy do Opola, to by mnie nie puścili. No ale tak się stało, jak się stało. I to wyczekiwanie, mama moja w oknie, tato nerwowy cały. A trzeba przypomnieć, nie było telefonów komórkowych. Skąd? Nie było nic, żadnej zadzwonić. wiadomości. I teraz proszę sobie wyobrazić, jest któraś w nocy, przed północą. Dzwoni dzwonek do drzwi. Tato otwiera, stoi milicjant w drzwiach. Państwo Wilgowie. I lakoniczna wiadomość. Syn miał wypadek i leży w Strzelcach Opolskich, w szpitalu. Bo taką przekazał tylko wiadomość. Ale żyje i leży w Strzelcach Opolskich. I teraz w ogóle tutaj, mama to już jak i tak była siwa, to posiwiała już kompletnie. A wtedy była też już w stanie takim, bo chorowała bardzo. Ciężko chorowała. I tato rano się wybrał do mnie tam do Strzelec, bo wiedział w jakim szpitalu leżę i to. Ale teraz tych godzin tyle, zanim się dowiedział, co ze mną jest. No przyjechał tam, całe szczęście, leżałem tam chyba tydzień czasu w tych Strzelcach Opolskich. No i wróciłem do domu. Oczywiście tutaj nic, brat tutaj przyjeżdżał, ten motocyklista tutaj podjeżdżał, chyba ze 2 razy był pod domem, bo się dopytywał tutaj sąsiadów, co jest ze mną, czy jak ja się czuję, czy ja wyszedłem, ale tutaj do domu nie wszedł. A że przecież wujek twój, a mój brat Roman, który mieszka teraz we Wrocławiu, to jest emerytowany radca prawny i po prostu tutaj mieliśmy naszego dobrodzieja jeszcze, który był przez lata
prezesem sądu w Bytomiu, więc pytają się, czy nie założyć sprawy temu panu, bo przecież to ewidentny był. Ale w końcu brat mówi do mojej mamy, że mamuś jest zdrowy, wyszedł z tego, nic to nie jest, tydzień czasu był, bo faktycznie tak się skończyło. Dajmy temu spokój, nie ciągłe tej sprawy. No i tak się to po prostu skończyło. Oczywiście znowu później czekałem na ten rower, czekałem, ale mi go znowu później kupiono, drugi. Bo ten już rower był, to było nic, no jak mnie szurnął takim motocyklem, to co to było? Wprawdzie tam przednie koło i ta rama to zostało, ale to wszystko z tyłu, to było wszystko zniszczone. I to był taki właśnie. A drugi taki przypadek, to już było o wiele później. Brat mój właśnie ten, o którym wspominałem, ale chcąc uniknąć wojska, bo wtedy jakoś nie było tak, że to studia były. W każdym razie przyjął się do pracy na kopalnię. I pracował na kopalni, jak na Tarnowskiej Góry się jedzie, to ta kopalnia, co jest za tym wiaduktem po lewej stronie. No i tam gdzieś niefortunnie, no nogę mu wciągnęło w przenośnik i tam mu tą nogę pogrubotało, prawą nogę, ale z tego się wylizał. Ciężki wypadek. Leżał na urazówce w Piekarach Śląskich, a Piekary Śląskie to była na tamte czasy, zresztą chyba i dzisiaj najlepsza urazówka w ogóle w kraju i słynąca nawet i w Europie, przypuszczam. Także tam go z tego wszystkiego wyremontowali i stanął. Ale później pech chciał za jakiś czas znowu, jak już był na tych studiach we Wrocławiu, tramwaj stał na przystanku, biegł do tramwaju, chcąc skoczyć do niego na placu Grunwaldzkim na przystanku. A w tym momencie, jak on dochodził do ostatniego wagonu tego tramwaju, motorniczy ruszył, nie widząc go po prostu. I on tą nogę zamiast postawić na stopień wozu, pod koła i tą samą nogę, to tak jakby było jakieś takie przekleństwo, że tą nogę miał mi straconą. No i tą nogę wtedy stracił, bo stracił ją, tylko zostało udo, prawda, i kawałek tutaj za kolanem. I to miał taką protezę. Zresztą, a tam biorąc tamte czasy, jakie to były protezy. Przede wszystkim mama moja, Janka, bardzo, bardzo strasznie to przeżyła, ale myśmy ją wszyscy bajerowali, że jest dobrze, że ma nogi, że ma wszystko, a tato mój leżał we Wrocławiu, tato mój tam był we Wrocławiu, ja nie byłem, ja tu byłem z mamą, bo mama już była wtedy bardzo chora i wiedział, że ta noga jest amputowana, no więc, ale chcąc to wszystko matkę uspokoić, bo mama mówiła, że ja nie umrę spokojnie, jak nie zobaczę go, że on chodzi i że ma nogi, bo ja wam nie wierzę, bo wy mnie kłamiecie i to. No więc w końcu wybrał się tutaj raz już, jak już miał tą protezę, a te protezy były takie wtedy siedmienne, bo co to było? To nie były te lata, jak teraz robią piękne, tam z jakichś tworzyw z tego, to było drewniane z takim szczemieniem metalowym, skóra tutaj założona na kolano, żeby można było. Ale przyjechał mama moja z taką rezerwą do tego, ale widzisz, że chodzi. Zresztą nawiasem mówiąc, bardzo dobrze się zachowywał na tej protezie, bo ja wiem, jak był u niego w odwiedzinach tam którymś roku, tośmy nawet w ping-ponga grali, on na tej protezie grał w ping-ponga, więc wiesz, to a jednak ping-pong wymaga ruchu przy stole, to nie jest tak, że staniesz, bo gra w karty, to możesz siedzieć i to. Także bardzo dobrze się na tym zachowywał, bardzo dobrze mu to służyło. Ale mama chciała go mimo wszystko zobaczyć, mówi, bo nie umrę, zanim umrę, to muszę go zobaczyć, bo wy mnie kłamiecie i to. No i przyjechał tutaj w odwiedziny, ale też tak spoglądała, jak on spał i to spod tej kołdry wystawił tą nogę, dwie tutaj, że miał te nogi, no i to mamę uspokoiło. Ale teraz pech chcąc, w czasie tej wizyty tutaj u nas, pękło mu to, pamiętam, to chyba była sobota, pękło mu to szczemie to metalowe z tego Holzbeinu, kurde, i teraz, no co robić? Co robić? No nieszczęście, przecież nie wstanie z łóżka. Leży już pół dnia, mama się pyta, co ty, Rąbek, nie wstajesz? A mamuś, to jeszcze odpoczywam, jeszcze sobie poleżę, czytał tam to, grał wariata, teraz co robić? Ale wiedzieliśmy, że na Witczaka tu w Bytomiu był tam, to był kowal chyba tam i on kuł, konie, wozy, to ślusarz był. Więc co robimy? Ja tą protezę biorę, przenoszę tam do dużego pokoju, przymykam drzwi i na sznurze spuszczamy tą protezę na dół, a że my na pierwszym piętrze, to tam starczyło parę metrów sznurka, spuszczamy tą protezę na dół, ja tą protezę biorę pod rękę i biegnę na Witczaka i proszę go tam
ręce składa, mówi: panie, niech pan to zrobi, bo po prostu jest sytuacja taka, że brat nie może stanąć na nogi, bo tego nie może założyć. No i on faktycznie przerwał tą pracę, wziął to metalowe szczemie, to pospawał to solidnie, zrobił, ja to przyniosłem do domu, nawet mama nie wiedziała, z powrotem tak samo była akcja, była w pokoju, tato to wciągnął po sznurku do pokoju, on to założył, wyszedł, chodził, no i mama już była w ogóle już wtedy cała szczęśliwa, że ma nogi i faktycznie, mówiąc to, zmarła, nie wiedząc o tym, że on miał taki ciężki uraz i po prostu nie miał tej nogi, no więc, bo nie miał tej do kolana, a drugiej nie miał stopy przy tej lewej, prawda, także to był bardzo ciężki wypadek, ale tak się stało, no i wszystko, tak się stało i już, no. Widowni dziękujemy za uwagę i do zobaczenia. Ja też dziękuję. Do następnego. Ja też dziękuję. Bo z tą naszą ciotką wielką komedią jeszcze ją nie chycił, ona już nie biją.